Bismillahirrahmanirrahim. Landasan ketiga, mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-aslu tsalits, ma'rifatu nabiyyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Landasan ketiga, mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama dan nasab beliau. Wa huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Wa Hashimun min Quraisy. Wa Quraisy min al-Arab. Wal Arabu min dzurriyyati Ismail ibn Ibrahim al-Khalil. Alaihi wa ala nabiyyina afdhalus salati wassalam. Nabi kita adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim adalah salah satu kabilah dari suku Quraisy dan suku Quraisy adalah dari kalangan bangsa Arab. Adapun bangsa Arab merupakan salah satu generasi keturunan Nabi Ismail, putra Nabi Ibrahim sang kekasih Allah. Semoga salawat dan salam yang terbaik tercurah bagi beliau dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turunnya wahyu. Walahu minal umuri 63 sanah. Minha 40 qabla an-nubuwah wa 23 nabiyyan wa rasulan. Nubbi'a bi Iqra wa ursila bi al-Muddaththir. Wa baladuhu Makkah. Wa hajara ila al-Madinah. Ba'athallahu bin nidharati 'ani syirki wa yad'u ila tauhidi. Umur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencapai 63 tahun. 40 tahun dari total umur beliau adalah sebelum beliau menjadi nabi dan 23 tahun sisanya adalah setelah menjadi nabi dan rasul. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi nabi dengan turunnya wahyu Quran surah Al-Alaq dan diangkat sebagai rasul dengan turunnya wahyu Quran surah Al-Mudaththir. Beliau aslinya berdomisili di kota Mekah, kemudian pergi berhijrah menuju kota Madinah. Allah mengutus beliau untuk mengingatkan orang akan bahaya syirik dan berdakwah dalam rangka memurnikan tauhid. Wad dalilu qauluhu ta'ala. Dalilnya adalah firman Allah Ta'ala, Ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. wahai orang yang berselimut, bangunlah, lalu berilah peringatan, dan Tuhanmu agungkanlah, dan pakaianmu bersihkanlah. Dan perbuatan dosa menyembah berhala tinggalkanlah, dan janganlah kamu memberi dengan maksud memperoleh balasan yang lebih banyak. Dan untuk memenuhi perintah Tuhanmu, bersabarlah. Quran Surah Al-Mudaththir ayat 1-7. Wa ma'na qum fa'anzir yunziru 'ani syirki wa yad'u ila tauhidi. Wa rabbaka fakabbir ay 'azzimhu bit tauhid. Wa thiyabaka fatahhir ay tahhir a'malaka 'ani syirki. War rujza fahjur. Ar-rujzu al-aslamu wa hajruha tarkuha wal bara'atu minha wa ahliha. Makna ayat kum fa'anzir, bangunlah lalu berilah peringatan, adalah agar Nabi SAW memperingatkan orang akan dosa dan bahaya syirik serta mengajak mereka untuk menegakkan tauhid. Makna ayat wa rabbaka fakabbir, dan Tuhanmu agungkanlah, adalah
agungkan dia dengan cara mentauhidkannya. Makna ayat wa thiyabaka fatahhir, dan pakaianmu bersihkanlah, adalah sucikanlah amalanmu dari kemusyrikan. Pada ayat warrujza fahjur, dan perbuatan dosa tinggalkanlah. Ar-rujza maknanya berhala, sehingga kalimat fahjur maknanya tinggalkanlah berhala itu dan berlepas dirilah darinya dan dari para penyembahnya. Dakwahnya. Akhadha ala hadha 10 sinin yad'u ila tauhidi wa ba'da al-'ashri 'urija bihi ila as-sama' wa furidat 'alaihi as-salawatul khamsu wa shalla fi Makkah 3 sinin. Kondisi seperti ini di mana Nabi Muhammad SAW mendakwahkan tauhid terus berlangsung selama 10 tahun. Setelah 10 tahun tersebut beliau dimi'rajkan ke langit. Ketika itu diwajibkan atas beliau salat 5 waktu. Beliau melaksanakan salat di Mekah selama 3 tahun. Proses dan kisah hijrah. Wa ba'daha umira bil hijrati ila al-Madinati. Wal hijratu al-intiqalu min baladi syirki ila baladil Islam. Wal hijratu faridatun ala hadhihi al-ummati min baladi syirki ila baladil Islam wa hiya baqiyatun ila an taqumas sa'ah. Setelah itu beliau diperintahkan oleh Allah untuk berhijrah ke kota Madinah. Hijrah adalah perpindahan dari suatu negeri syirik ke negeri Islam. Hijrah semacam ini hukumnya wajib bagi seluruh umat Islam dari negeri syirik ke negeri Islam, dan kewajiban ini akan terus berlangsung hingga datangnya hari kiamat. Wad-dalilu qauluhu ta'ala. Hal ini berdasarkan firman Allah Ta'ala. Innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًّا غَفُورًا. Sesungguhnya orang-orang yang diwafatkan malaikat dalam keadaan menganiaya diri sendiri, kepada mereka malaikat bertanya, "Dalam keadaan bagaimana kamu ini?" Mereka menjawab, "Kami adalah orang-orang yang tertindas di bumi, di Mekah." Para malaikat berkata, "Bukankah bumi Allah itu luas, sehingga kamu dapat berhijrah di bumi itu?" Orang-orang itu tempatnya neraka Jahannam, dan Jahannam itu seburuk-buruk tempat kembali, kecuali mereka yang tertindas, baik laki-laki atau wanita, ataupun anak-anak yang tidak memiliki daya upaya dan tidak mengetahui jalan untuk hijrah. Mereka itu mudah-mudahan Allah memaafkannya. Dan adalah Allah Maha Pemaaf lagi Maha Pengampun. Quran Surah An-Nisa ayat 97 sampai dengan 99. Wa qauluhu ta'ala. Begitu juga firman Allah Ta'ala. Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun.
Hai hamba-hambaku yang beriman, sesungguhnya bumiku luas, maka sembahlah aku saja. Quran Surah Al-Ankabut ayat 56. Qala al-Baghawi rahimahullah, sababu nuzuli hadhil ayati fil muslimina alladzina bi Makkata walam yuhajiru nadahumullahu bi ismil iman. Imam Al-Baghawi rahimahullah berkata, sebab turunnya ayat ini adalah karena adanya sebagian kaum muslimin yang tinggal di Mekah dan tidak mengikuti perjalanan hijrah. Hanya saja Allah tetap menyeru mereka dengan sebutan beriman. Wad dalilu 'ala al-hijrati minas sunnati qauluhu sallallahu alaihi wasallam. Adapun dalil dari sunnah Nabi yang menerangkan kewajiban berhijrah adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, La tanqati'ul hijratu hatta tanqati'at taubatu wa la tanqati'ut taubatu hatta tatlu'asy syamsu min maghribiha. hijrah tidak berhenti sampai terputusnya taubat, dan taubat tidak terputus sampai matahari terbit dari barat. Kesempurnaan ajarannya. Falamma istaqarra fil madinati umira bi baqiyati syara'i'il Islam mithli az-zakati was-shaumi wal hajji wal jihadi wal adhani wal amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar wa ghairi dhalika min syara'i'il Islam. Akhadha 'ala hadha 10 sinin wa ba'daha tuwfiya salawatullahi wa salamuhu alaihi. Setelah Nabi SAW menetap di kota Madinah, maka beliau diperintahkan oleh Allah untuk menjalankan semua syariat Islam yang belum dilaksanakan sebelum hijrah, seperti zakat, puasa, haji, adzan, jihad, melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar, dan syariat Islam lainnya. Kondisi seperti ini terus berlangsung selama 10 tahun. Setelahnya beliau pun diwafatkan Allah. Semoga kesejahteraan dan keselamatan dicurahkan Allah kepada beliau. Wa dinuhu baqin wa hadha dinuhu la khaira illa dalla al-ummata alaihi wa la syarra illa hadzaraha minhu wal khairu alladhi dalla alaihi at-tauhidu wa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa yardah wasyarru alladhi hadzara minhu asyirku wa jami'u ma yakrahu Allah wa ya'bah. Agama yang beliau bawa adalah agama yang kekal, dan Islam inilah agama beliau. Tidak ada suatu kebaikan pun kecuali beliau telah menunjukkannya kepada umat untuk menjalankannya, dan tidak ada suatu kejelekan pun kecuali beliau telah memperingatkannya kepada mereka untuk menjauhinya. Kebaikan yang beliau tunjukkan adalah tauhid dan semua hal yang Allah cintai dan ridhoi. Adapun keburukan yang beliau peringatkan adalah syirik dan segala hal yang Allah benci dan murka terhadapnya. Ba'athahu Allahu ila an-nasi kaffah wa aftaradallahu ta'atahu ala jami'i thaqalain al-jinni wal insi. Allah mengutus Nabi SAW kepada segenap manusia. Allah juga mewajibkan seluruh umat, baik dari kalangan manusia maupun bangsa jin, agar menaati beliau. Wad dalilu qauluhu ta'ala. Dalilnya adalah firman Allah Ta'ala, Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. katakanlah, hai manusia, sesungguhnya aku adalah utusan Allah kepadamu semuanya. Quran Surah Al-A'raf ayat 158. Wa akmalallahu bihid din. Allah telah menyempurnakan agama Islam ini dengan diutusnya Nabi SAW. Wad dalilu qauluhu ta'ala. Dalilnya adalah firman Allah Ta'ala, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati
ورضيت لكم الإسلام دينا. Pada hari ini telah kusempurnakan untukmu agamamu, telah kucukupkan untukmu nikmatku, dan telah kuridhoi Islam itu sebagai agamamu. Quran Surah Al-Maidah ayat 3. Wafatnya. والدليل على موته صلى الله عليه وسلم قوله تعالى. Adapun dalil tentang wafatnya beliau adalah firman Allah Ta'ala, إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. sesungguhnya kamu akan mati dan sesungguhnya mereka akan mati pula. Kemudian sesungguhnya kamu pada hari kiamat akan berbantah-bantahan di hadapan Tuhan. Quran Surah Az-Zumar ayat 30 dan 31. Alhamdulillah teman-teman, kita sudah menamatkan pembacaan matan Al-Usul Ats-Tsalatsah yang keempat. Dari video yang sudah kita simak, teman-teman sudah bisa menjawab pertanyaan, siapa nabi kita, bagaimana nasabnya, bagaimana proses kehidupannya di awal, bagaimana proses beliau menerima wahyu, bagaimana dakwahnya di awal-awal, bagaimana proses hijrahnya beliau, ke kota mana beliau hijrah, bagaimana dakwahnya, bagaimana kesempurnaan ajarannya. Barakallahu fikum. Mari kita lanjutkan pembacaan Al-Usul Ats-Tsalatsah di video yang selanjutnya.